Sta bene così, dai, no, non è... Ciao. Vai piano piano, Gloria. Questo voglio fare. Dai, io, dai. I cavalli perché non passano? Rallentare.